sest miks siis muidu pole meil pidu? Ära sega, okei, okay. Nii. Ära sega. Ja nii sobib. Nii sobib, jah. Ütle uuesti, sest... Sa teed ühe korra ja siis sa ei lepi sellega, teed uuesti. Jah, ütle uuesti sina. Ei, aga me saame isegi ühe, et sa vahepeale katkest üldse, sa paned nagu selle siia. Sest kui meie pole paremad ehkud, siis nemad kehvemad. Ära, minul saabad uued saabad, pane saabad saabad. Ikka oled veel siin ja siis tuleb ära segad ehkud, siis nemad paremad. Minu saabad, uued saabad. Hakka võtma. Pane saabad jalga! Sest miks siis muidu pole meil pidu? Ära sega nüüd! Istuda! Ei istu ise, istu. Seda tuda! Ei, oot. Meditatsioon! Vabandust, ikkagi minu tekst oli veel vahepeal. Nemad paremad! Võtad sa ära sega ja mina teile on paremad.